Tau noj no peb muab teb thiaj tau mov noj. Poj niam dab tsi cas yuav hais lus ncauj ntau ua ne. Niaj hnub kov tus niag qaib koj na twb tsis nrog kuv ua teb cas tau mov noj na. Koj paub na, kuv tus qaib no yog qaib ej na, kuv coj mus tso sib ncaws, koj paub tias wb noj nws tes na, poj niam dab tsi. Niaj hnub kov qaib koj heev cas tau mov na. Es koj tus qaib koj niam tau nyiaj ntau npaum cas na? Koj paub tias kuv tus qaib no kim li kim na, kuv yuav 1000 npaj na. Mus ua teb ntshe tau mov ntau dua. Niaj hnub plhws tus niag qaib koj na, kav tsij nrog kuv mus ua teb xwb. Paub tias tam sim no kuv tus qaib no na, lawv twb muab 10000 kuv twb tsis muag na. Kav tsij mus tsuag tsuag koj na, txhob hais ntau ntau. Kov tus niag qaib no xwb kom mus teb mas tsis kam mus li. Kuv yeej tseem cim tseem nco hnov qab tsis tau koj. Qaib tas hnub nkaus yog yuav ua cas li lub neej na. Ib leeg mus teb kho siab los. Kev hlub ntawm wb dhau los. Tij li koj pais tsi na? Pais pem lawv xwb. Pais dab tsi pem lawv na? Pais sib pem cov phooj ywg pem xwb. Koj mus tsi? Kuv mus ua teb os. Koj tus txiv tsis nrog koj mus? Tus txiv ces niaj hnub kov qaib xwb twb tsis nrog kuv ua ib hnub teb li os. Kav liam mas, yus lub neej ces yus yuav tau khwv thiaj tau noj tau haus. Mam mus koj. Sau kev nco rau koj ib leeg, ntshe kuv yuav chim yuav nco koj txog hnub tuag. Ua tsis tau ua koj niam koj txiv tus vauv. Koj niam, koj muab kuv qhov nqaij hauv tub yees tso twg na? Poj niam dab tsi koj paub tias kuv tus qaib na, nws tshaib plab tshaib plab kuv tseg rau nws noj na, nws tag kis kuv twb coj mus tso sib ncaws na. Koj tus qaib tseem muaj nqis dua kuv thiab los? Muaj nqis tshaj koj tiag lauj. Koj paub tias kim li kim na. Luag tshaib plab tshaib plab xwb, luag tsis muaj noj kuv cas paub na. Kuv xav tias koj yuav los wb noj na, kuv niam xav tias koj yuav los pub koj niag qaib ntawd. Ntub tiag tiag koj. Koj txiv na, koj tus qaib tseem muaj nqis dua kuv ces koj txhob nrog kuv pw na. Muaj nqis tshaj koj tiag lauj. Saib leej twg yuav leej twg thiab mas kuv yuav koj na. Yog koj tus qaib tseem muaj nqis thiab ces tsis pom qab hais li. Saib koj puas xav nrog kuv nyob xwb mas, tsis xav nrog kuv nyob ces kav tsij tawm mus xwb mas. Koj twb tsis qhia kuv li ne, kuv ho tsis xav tias yuav los wb noj xwb mas. Chov lauj, yog tau tus txiv quav qaib mas cas yuav nyuaj siab tag npaum, yog yus tus qub los nraug tag npaum li ntuj. Xav ntshe yuav tau yus tus hluas nkauj es yuav hlub no yog tsis hlub thiab lauj. Tsis hlub ntawd tseem yuav tsis txaus ntub dhau. Hnub no poj niam tsis nyob ces mus tham hluas nkauj tso. Hais tias ob peb hnub no tsis tso qaib ncaws ces tsis muaj neeg yaum li ces mus tham hluas nkauj tso. Cas nyob tsis los yuav sov yuav vaum tag npaum li, pw los tsis tsaug zog li. Nyob zoo zoo no los txias me ntsis thiab tub khooj tuaj tsaug zog no soj. Maiv Nruj Nreeg, cas yuav pw li pw thiab na? Tus ntawm koj na, cas tuaj dab ntub ploj tag li na. Paub tias pw hauv tsev vaum vaum tsis tsaug zog luag thiaj tuaj pw nroom zoov na. Koj paub na, tuaj pw no ces luag tej tuaj ntawm tej ces pom yus tas mog. Nyias muaj neeg lawm, neeg twb mus teb tag na. Txav tom ntej kuv zaum thiab seb. Twb yog kuv ua li no es koj thiaj li kam nrog kuv nyob mog. Yog tsis tsa koj ces koj yeej tsis nyob mog. Nws muaj li ntawd thiab. Koj mas ua kuv dab ntub ploj tag, tseem tab tom tsaug zog. Es hnub no niam thiab txiv los mus dab tsi? Niam thiab txiv los mus teb tham. Los, tshuav koj ib leeg nyob xwb. Tshuav kuv ib leeg nyob, pw hauv tsev los vaum li vaum ho sov li sov, kuv twb pw tsis tau kuv thiaj li tuaj zaum no no ncaws dab ntub ntsis no. Los, koj paub na, kuv tuaj deb li deb tuaj na, tuaj kuv tawm hws lug no xwb, vim yog kuv nco koj kuv thiaj tuaj na. Koj lam dag kuv xwb, koj tsis hais tiag li. Kuv hais tiag. Thaum twg los koj tsuas dag kuv nkaus xwb. Yuav cas dag na, ib ob hnub no kuv twb yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob ntag hos. Yog hnub twg koj coj kuv mus ces thiaj xam, yog koj tsis tau coj kuv ces kuv yeej tsis xam li. Tseem tsis ntseeg luag tej thiab ntuj. Hais tiag. Tsis tiag mog, koj lam dag kuv ib hnub dhau hnub, ib xyoo dhau ib xyoo, tsis ntseeg li. Ntseeg mas los. Kuv cas ntseeg koj tau cas na, koj tus poj niam nyob tib pob qhov muag hlaws hlo, luag luag cas nyob tom tsev xwb, kuv cas ntseeg koj. Ua, koj paub na, kuv tus poj niam na, phem li phem na, kuv twb tsis xav yuav nws na, kuv twb yuav koj na, kuv twb muab nws xa na, ntseeg kuv. Yog hnub twg koj xa mas thiaj xam. Xyov li tiag, nej cov poj niam mas siab me thaum, kuv twb muab nws xa na. Siab me tau cas na, yus twb muaj poj niam na, nyob qhov muag hlaws hlo luag luag cas nyob tom tsev na, yus tseem tuaj tham luag, yus tseem hais tias yus yuav, nej cov txiv neej na. Txhob hais txog tej ko na, tam sim no kuv lub siab muaj koj ib leeg na. Ib ob hnub no ces tiag mog, ib ob hnub no kuv twb muab nws xa mog. Yog hnub twg koj xa tau nws mas kuv thiaj ntseeg. Koj xa tsis tau ces kuv yeej tsis ntseeg koj lawm. Koj tsis ntseeg ces ib ob hnub no koj yeej paub xwb mas. Yog hnub twg koj xa tau ces kuv mam ntseeg koj, hais tias koj xa tsis tau ces kuv yeej tsis ntseeg koj lawm. Tab sis mas koj mloog kuv hais os, nco koj tej me lus na, yog kuv muab xa lawm kuv tuaj koj tsis yuav kuv seb koj yuav hais cas os. Yog koj xa nws ces kuv mam yuav koj mog, yog tias koj tsis xa nws ces koj txawm tuaj los kuv kaw kiag qhov rooj kuv tsis nrog koj nyob li os. Puas tiag mas? Tiag mog. Nco koj lus na. Koj tus poj niam nws phem qhov twg ces koj yuav muab xa na? Ua, koj paub na, kuv yuav nqaij coj los pub kuv tus qaib na, nws tseem muab ci noj tas thiab na. Koj paub tias kuv tus qaib no na, ncaws zoo li zoo ho, tab sis mas nws muab kuv cov nqaij noj tas tsis tseg rau kuv tus qaib noj, kuv poj niam no tsis paub cai na, ntub dhau na. Nws phem kawg yom. Yog koj yuav kuv na, kuv tseem hlub koj ob npaug na. Tiag ntag. Kuv hlub koj tshaj yog koj yuav tau kuv na. Xav kom zoo li ntawd xwb tiag. Peb yuav no mas txawj hlub txiv kawg ho, yog yuav tau mas hlub ob npaug tseem tshaj koj tus poj niam. Tsuas yog li ntawd. Tiag mog. Sov sov thiab, kub kub vaus li, kuv yuav mus da dej, koj mus tsev. Ua, niam thiab txiv lawv twb tsis nyob na, koj mus da dej kuv nrog koj mus thiab yom. Mus kuj mus mas. Nyob li no mus tag ib txhis, xav kom ntiaj teb tsis txhob tig. Ua cas tsam no kuv poj niam tseem tsis tau los thiab cas ne, twb tav su no na, twb tias mus ib pliag los no ne. Poj niam no, ua cas mus ib tav su no tsis los ne, twb tias mus ib pliag los ne. Tsis yog muaj lwm yam lawm ho. Rov qab mus sob. Tsis mus no, tsis yog lawv kuv poj niam qab mus ho. tuaj nrhiav koj xwb mog, cas koj mus ib hnub no li na? Mus txiav taws xwb mog, dej los tsis tau haus, mov tsis tau noj li na. Sab li os. Koj tus hluas nraug nyuam qhuav dhau kiag no pem xwb na, yeej yog neb mus dab tsi los xwb mas. Hluas nraug raws kuv qhov twg na, kuv mus ib leeg xwb, nyiam muaj hluas nraug raws li cas na koj, ua dua xav ham lwb heev os. Mus txog tsev kuv mam li qhia koj saib. Xyov vwm los cas. Yeej yog tias koj muaj siab rau koj tus qub hluas nraug ntawd xwb na. Nws ua ntej kiag xwb koj lawv qab loo ne. Muaj siab li cas na, txhob hais lus ntau, kuv yuav tshaib plab txog hnub no. Tshaib plab dhau, yus mus tsev su noj. Niaj hnub nyob hais phooj ywg, ces kuv tsis mus txiav taws yuav tsis muaj taws tsauv. Xav hais zoo rau koj li na, koj tus poj niam no. Koj niam na, kuv twb muaj ib tug rau koj ne. Es ua hauj lwm tsis nco qab yuav muab rau qhov twg a? Koj tsis mus hauv tsev na, koj tus neeg ntawm koj tsis tsim txiaj na. Mus ib tav su no mam los, koj tus hluas nraug ntawd ua ntej kiag xwb ces koj lawv qab kiag xwb, yeej yog neb muaj dab tsi xwb ntag. Koj txiv, koj niam hais koj na, koj tsum pom tes koj mam li hais mas. Tsis pom los yeej paub ne. Xav nug seb koj puas xav yuav kuv los yog tsis xav yuav ces hais zoo, cas yeej los hais cuag koj li, twb tsis tau pom tes li sav. Tsis xav yuav lawm tiag. Os, koj yeej tsis xav yuav kuv tiag tiag li los? Tsis xav yuav li lawm tiag lauj. Poj niam phem li koj na. Yog tsis xav yuav ces kuv mam mus, kuv mus os. Koj ces tso rau no. Yuav mus koj tsij mus tsuag tsuag. Muaj dab tsi mam tuaj hais tom neej tsa na, kuv muaj neej muaj tsav thiab. Koj tsij mus tsuag tsuag, tsis txhob los na. Nyob los? Tuaj los npawg. Koj vam dab tsi? Koj cov vam ntaus ntaus cov khoom no ces tawm muab daws coj ob peb hnub yuav ntaus mas rov qab khi no. Cov ntses qhuav thaum ntawd wb mus ntaus ntaus ob qha ntaus los puas nyob na, puas tshuav na? Ntev no koj tus tuaj noj tsis noj li, tshaib plab dhau tuaj nqa mus tus kuj txob noj ha. Noj tas ntev, tshuav li, tshuav mas lawv mov tsis koj txawm tuaj nqa ntses noj. Ua saib koj ib tug ntses tshuav nqa ntses noj. Tas noj loj lawm. Tseem coob coob li los noj yam tsis tas xwb las. Tas ces tau mus tom tab laj thiab los. Tsev coj mus yuav tab laj noj. Pais os. Ua tsis nco qab os. Koj puas paub na? Koj kuv hluas nkauj es thaum koj tham os muab nrauj rov qab los. Twg? Ua tiag dag. Tiag, koom saib muab nrauj los. Pab koj hlub kawg thiab. Tsis khwm, tau luag ntxauj txaj muag. Tsis ko na, ib nplooj saib tsis qhuav ntshav na. Khoom no tuaj yaum, coj mus saib. Thaum muaj sij hawm saib koj ntawd xwb. Kuv mus txav mas tsis mus li na. Tsis mus li ntawd kuv pab tsev os. Ua, tuaj li koj twb tsis mus tsev nyob ib pliag mus. Saib plab mus yuav khoom noj tab laj. Ok, ntawd pab koj tuaj na. Khuam siab tag npaum thiab hau pem xij tso. Yog muab poj niam nrauj tag thiab. Hu hluas nkauj seb laj mus coj dhau ntshe yuav hu kom nws los xwb cas lauj. Hello, os, koj hais tsi os? Es tus hlub, kuv muab kuv tus poj niam nrauj os es kuv laj laj tuaj ces koj cia li los yuav kuv xwb mas na. Koj tiag dag na, koj txhob dag kuv. Tiag hos. Koj tau muaj siab dhau, yog li ntawd ces tos kuv npaj khaub ncaws tso es kuv mam li los na. Kav tsij los mas, kav tsij npaj koj tej me khaub ncaws no ces los mas na. Ua li os, yog li ntawd na. Ua li ntawd na, tham li ntawd xwb os. Zaum no ces qoos lawm lauj. Thaum ub mas tej laus hais tias co laj kaub tais diav poj niam los tam sim no ces yus hu xov tooj xwb ces los lawm, tshaj plaws li, tseem yooj yim tshaj qhib Pepsi lawm thiab. Nyob ntawm no haus Pepsi, tos saib ib pliag saib nws puas los. Kav liam mas, nqa kiag cov khaub ncaws no mus yus thiaj tau hnav, tsam peb tag kis yus laj tuaj nqa thiab. Ua cas tos ntawm no tsis txawj los ne? Haus Pepsi tso. Ub, los lawm tiag. Tus hlub koj los los? Kuv los. Ub, koj haus Pepsi sav, ob qho kuv haus Pepsi tos koj ne. Tshav kub kub na, kuv mas nqhis Pepsi qhov siab qhov xwb os. Tus hlub tseg qhov kuv haus ho. Tseg qhov kuv. Kuv haus qhov me na, twb tsis tau haus ntau na. Kuv haus ua ntej rau na, koj paub tias kuv qhuav siab yam koj thiab mos. Txhob haus ntau tsam tag na. Tus hlub, wb mus hauv tsev rau. Koj rau mas. Mus hauv tsev koj mam haus ne. Mus mas. Tshav ntuj ntsig no puas muaj neeg lwm qaib rau wb mas? Ua, tus hlub na, xab mais no ces tsis tau lwm qaib li ne. Ua li los. Tuaj, tuaj saib koj xam. Ces peb peb zaum. Maiv, koj twb mus yuav tus neeg koj nyiam thiab koj hlub, yog ua cas lub neej ho tsis kawg thiab ho rov qab los no los? Kuj xav tias yuav nws ces yuav zoo tshaj koj no, tab sis twb tsis zoo li xav li. Ib sij huam ces zoo li no los. Kav liam mas, txawm nws tsis hlub koj los nco ntsoov hais tias tseem tshuav ib tug neeg tos tos koj no. Los kuv xav paub thiab xav pom tias tus neeg tseem tos kuv ntawd nws yog leej twg. Tus neeg ces yog tus neeg zaum ntawm koj sab no xwb mas. Los, Hli, thov txim os, yav tas los kuv ua rau koj tu siab thiab mob siab. Yog hais tias koj tsis tu siab ces kuv lub siab yeej tseem tau txais koj txhua lub sij hawm. Kuv es twb mus ib zog neej rov qab los thiab, lub cev nkauj xwb los twb tsis zoo li qub es xyov tias koj puas hlub kuv lawm. Hlub kawg mas, koj paub tias txij hnub koj nrog lawv nyob los na, tsuas kuv xav tias xyov puas muaj txoj moo tau ntsib koj tab sis mas kuj ho zoo koj rov qab los ces tej zaum kuv tsis pub koj plam rau leej twg lawm. Los, tiag tiag? Tiag mas, kuv tuaj no ces kuv tsis xav plam koj mus, kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob. Los, yog li ces kuv txaus siab txhua lub sij hawm. Yog li ces mus. Ua cas cov niag phooj ywg no cas yuav tos lawv ntev luaj tsis txawj tuaj peb mus tso qaib ncaws ne. Cas yuav tos ntev luaj ne, sim hu tso. Os, koj hu rau leej twg na? Luag yuav hu rau luag cov phooj ywg mus tso qaib ncaws na. Os, os, tsuas pom koj mus tso qaib sib ncaws tas li, cia muab koj tus qaib tod tua noj mas. Koj paub na, kuv tus poj niam na tau kuv muab nrauj na, vim yog tim tus qaib ntawd thiaj li nrauj mos. Koj tus qaib ntawd koj tsis tham hais tsis ntau los cia muab tua wb noj kiag, yog koj tsis tua wb noj ces muab ob txoj hau kev koj xaiv na. Yog hais tias koj tsis tua koj tus qaib na, ces koj nrog koj tus qaib nyob ho kuv yuav mus, yuav mus tam sim no na. Ua li mas. Ces koj tsij peb tua qaib noj. Koj mam mus tua mog, koj twb yog kuv tus poj niam ne. Ua, yus yog txiv yus mus tua ho, tsis kom kuv mus tua koj noj thiab. Yuav muab tua noj los tseem kom luag tseev thiab. Yog xyov li lauj, tej poj niam. Ces tsij peb tua, txhob hais lus ntau, yog tseem hais lus ntau tshaj ko ces tsis yuav koj no. Xyov li lauj. Me qaib, cas khuv xim koj luaj. Ntes tsis tsuag mas koj tseem khuv xim heev los? Tseem kom muab koj tua noj thiab. Me qaib, khuv xim koj dhau. Tsis nqa tsis tsuag mas koj tseem khuv xim heev li los? Koj tsuam kiag ces kuv mus kiag no. Koj niam, hnub no wb yuav mus ua lawv zog. Ho yog, koj mus ua koj xwb mog. Es nrog kuv mus, koj nrog kuv mus wb thiaj li tau nyiaj ntau zog. Koj tsij mus ua no xwb. Koj niam na, koj paub tias ob hnub no wb twb tsis muaj nyiaj siv na, koj twb kom wb muab tus qaib tua noj no twb tsis muaj tsis khwv nyiaj, yuav cas tau nyiaj na. Koj kuj mus ua wb noj mog, koj tsis pom? Koj tuaj tham kuv na, kuv niam lawv mus ua liaj ua teb na, koj pom kuv nyob xwb na. Yog kuv mus ua liaj ua teb ces tshav kub thaum twg ces kuv yuav tsaus muag li mus. Poj niam sov, hais lus nyuaj luaj tiag. Koj tsis nrog kuv mus es kuv ib leeg xwb tsis tau nyiaj na, tau me me thiab na. Koj tsij mus ua wb noj os. Mus mas na. Los, mus no na. Koj tsij mus koj, yog kuv nrog koj mus ces kuv ua teb thaum twg los tshav kub li kuv yuav tsaus muag li. Mus koj tej qhov peb no cia wb mus na ha. Tsuag tsuag. Tsis mus. Tsuag na ha. Tsis mus. Los. Tsis mus. Mus na ha. Tsis mus. Koj niam, mus mas los. Tsis mus, koj mus koj. Koj paub tias kuv ib leeg mus na lawv nyiaj tsawg tsawg na. Koj kav tsij mus mog, koj twb yog kuv tus txiv na, koj kuj mus khwv noj mog. Mus wb ob leeg mus na na, kuv thiaj Yog koj tseem tsis mus khwv kuv noj na, kuv koj nrauj kiag na. Los txhob ua li ntawd mus na. Koj kav tsij mus koj xwb koj txiv, yog koj tseem coj kuv mus ua zog thiab na, ces kuv khiav ua nkauj fa kiag mus tom kuv niam kuv txiv lawv ntag. Tshuav koj ib leeg nyob tsis muaj poj niam yuav seb koj hais cas. Kav tsij mus. Ua li mas, es kuv mus koj txhob khiav os. Aw, ua li mas, yog koj mus ces kuv tsis khiav li mas. Muab ib chim koj los. Xav ntshe tias yuav tau tus no ces yuav hlub yus tseem phem tshaj yus tus poj niam qub thiab. Ntshe xyov li lauj, ntshe yuav ua qhev tuag li lauj. Vim twb tsis yog koj thiab yog kuv, txawm yuav muaj tub muaj ntxhais puv tsev. Cas yus yuav muab nrauj lauj, khuv xim dhau. Kav liam mas, puas chawj yus twb yuav ib tug tshiab ces kav liam. Tab sis lwm hnub yus muaj me tub me nyuam los ntshe yuav tau qhia lawv kom lawv tsis txhob coj li yus lauj. Txawm koj tsis rov los tsis ua cas, muaj ib hnub twg txoj sia txog pas, nws tus li nrhawv mus lawm tiag tiag.